Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian maka ho nia tópiku mehi ho programa promove futuru artista iha Timor-Leste. Hanesan maluk sira ita hatene katak programa ne'e organiza husi Kongregasaun Salesianu iha Timor-Leste, ne'ebé hahú ona iha tinan kotuk. Objetivu husi programa mehi ne'e maka atu komemora tinan 100 prezensa misaun Salesianu iha Timor-Leste. Ne'ebé sira mai Timor-Leste iha tinan 1927, no iha tinan 2027 sei kompleta tinan 100. Tanba ne'e maluk sira, atu komemora tinan 100 ne'e, hanesan Dom Bosco nia mehi katak la iha múzika, hanesan uma ne'ebé la iha múzika, hanesan ema ne'ebé isin la iha klamar. Tanba ne'e Dom Bosco halibur joven sira iha ne'e atu promove sira-nia talentu liuhusi programa artista no mós programa sira seluk. Tanba ne'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli nian iha Dom Bosco Dili. Ita-nia judge, hanesan koñesidu baibain, ita hotu koñesidu, Señór Bepi, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós, maun, di'ak ka lae? Di'ak, maun Bepi di'ak. Ha'u mós di'ak, obrigadu. Aleinde ne'e, marka mós prezensa husi Konsellu Ezekutivu no Administrasaun mehi nian, mana Elsa de Carvalho Souza, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, maun. Hanesan, aleinde ne'e, marka mós prezensa husi vensedora ba programa Mehi Season 1 nian, ita-nia artista Orlanda Rosária. Olá, loron di'ak mós. No mós marka prezensa husi ita-nia kontestante joven na'in-rua ne'ebé partisipa iha programa Mehi Season 2. Hanesan Alin Tania Pinto, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. No ikusliu Alin Jurnarlo Soares, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós, maun. Hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun kona-ba atividade Season 2 ne'e, hahú kedas la sala iha inísiu tinan ida-ne'e hahú ona. No agora daudaun tama ona iha kompetisaun lubuk ida karik tama ona semana hirak. Tanba ne'e maka ita hakarak ba edisaun ohin ne'e ita hakarak esplora di'ak liután kona-ba atividade Season 2 nian ne'e. Ha'u hahú kedas ho maun Bepi. Maun Bepi bele esplika hela kona-ba partisipasaun kontestante sira iha Season 2 nian ne'e to'o oras ne'e oinsá? Di'ak, obrigadu barak ba konvite ida liután Tatoli, ida-ne'e mak dala rua ke Mehi marka mós prezensa iha Tatoli nia programa liuliu entrevista eskluziva nian. Ami kontente tebetebes tanba bele esplika ida liután kona-ba ita-nia Mehi Season 2. Nia hahú iha fevereiru ho rejistrasaun, depois ita tama ona ba audisaun, audisaun hotu tiha, husi kontestante ka aplikantes na'in 80. Konsege rua mak la marka prezensa, entaun ita iha de'it 78. Depois, sira 78 ne'e, na'in 66 mak liu ba preliminasaun. I preliminasaun iha abríl nia laran, ami konsege hili na'in 30 ba top 30. Husi top 30 ne'e, depois iha maiu foin lalais, ita halo grand opening. No husi 30 ne'e, ida mak konsege sai ka rezigna an, tanba nia moras. Depois, falta de'it ona 29, agora tama ba top 25, maibé rua foin lalais, ida hetan bolsa estudu, nia tenke ba eskola, no nia tan razaun família, nia mamá moras, entaun nia mós sai. Entaun agora ita tama ba faze live show 2, ka live show ba daruak ninian, ne'ebé top 25 sei kompete. Mas la'ós ona top 25, maibé tama rua la iha ona, entaun iha de'it top 23, ne'ebé sei kompete hodi tama ba top 20. No ne'e sei halo domingu agora, iha dia 29 de junho, na oras baibain, bele asiste hamutuk iha Mehi ninia plataforma. Antes atu realiza programa ne'e, karik inisiativa husi konsellu. Mais ou menus konsellu bele esplika uitoan kona-ba vizaun ho misaun husi programa Mehi ne'e, ho ida maka nia objetivu atu komemora tinan 100 ne'e. Karik nia vizaun no misaun loloos husi programa Mehi ne'e mak saida? Di'ak, iha ne'e ita-nia vizaun, ita mai ho hanesan ohin maun dehan, ita atu selebra tinan 100 do Salezianu tama iha Timor-Leste, liuhusi prezensa São Calixto Caravaggio nian. No ita mós iha misaun ida ne'ebé maka primeiru atu promove ita-nia juventude sira, liuliu iha área múzika nian, dezenvolve abilidade joven sira-nian iha área múzika ninian, kria ita ninia amizade entre joven sira, hatoman joven sira atu mehi boot liután, no mós ikus liu, liuhusi múzika, ita bele kria dame, no mós halo joven sira sai ajente ba dame nian. Hanesan iha tinan kotuk ita hotu akompaña husi programa Mehi ne'e mak konsege lori Orlando sai hanesan vensedora. Ita-boot bele konta uitoan ita-boot nia esperiénsia liga ho programa Mehi ne'ebé realiza husi Dom Bosco ne'e rasik. Di'ak, obrigadu barak. Ko'alia kona-ba esperiénsia, ha'u esperiénsia barak tebetebes. Ida kompetisaun Mehi ne'e mós mai ho valór tolu ne'ebé importante tebes. Hanesan kualidade, atitude no dixiplina. No valór tolu ne'e maka halo ha'u sente iha diferensa boot entre kompetisaun hira ne'ebé maka ha'u tuir ona. Katak Mehi la'ós, Mehi hanesan kompetisaun ida ne'ebé maka loke la'ós haree de'it ba iha ema nia lian de'it. Maibé iha ne'ebá kria mós buat barak ne'ebé maka hanorin ami atu oinsá sai hanesan ema ida ne'ebé mak dixiplina, ema ne'ebé mak hatudu atitude di'ak, tanba mezmu ita lian di'ak, mezmu loron ida ita bele sai ne'ebé mak boot, maibé bainhira ita dixiplina no atitude la iha, ida-ne'e la vale buat ida. No iha esperiénsia barak liután maka ha'u hetan husi kompetisaun ida-ne'e. Karik nia diferente ho kompetisaun antes sira ne'ebé ita-boot halo iha liur, ho programa Mehi ne'e. Liga ho dixiplina, ho atitude, buat seluk. Karik antes ne'e ita-boot partisipa iha kompetisaun sira iha liur ne'e, diferensa boot loos ho ida programa Mehi ne'e. Sin. Iha diferensa boot loos tanba hanesan ohin ha'u hatete ona, kompetisaun barak liu maka sira loke bazeia de'it ba lian. I depois de hotu, la iha buat seluk maka ha'u bele aprende, hanesan ha'u la hetan ema kolega barak iha ne'ebá, ami la iha atividade balu ne'ebé mak bele halo ami koñese malu kle'an liután, maibé diferensa ho Mehi, Mehi nian la'ós de'it loke kompetisaun ne'ebé mak buka ema ne'ebé mak lian di'ak, maibé hanesan realiza atividade sira ne'ebé maka tulun ami atu koñese malu di'ak liután, no tulun ami halo hanesan Mehi ne'e hanesan família ida mai ami. Ba alin Tania, sin, ne'ebé oras ne'e partisipa iha programa Mehi Season 2 ne'e. Antes ne'e karik ita-boot koñese ona programa Mehi ne'e. No tanba saida maka hakarak loos atu partisipa iha programa Mehi ne'e, karik antes ne'e ita-boot iha ona hanoin tanba liuhusi kompetisaun Mehi ne'e bele atinje buat ida husi ne'ebá? Di'ak, obrigada ba pergunta. Em primeiru, ha'u tuir ona kompetisaun dala hira ona. Depois de ha'u haree flyer husi Mehi nian, ha'u pauza múzika, hananu ba tinan tolu ka haat hanesan ne'e. Depois ha'u kuriozu tebes ho kompetisaun Mehi tanba iha ne'ebá ha'u haree katak iha duni kualidade. Entaun ha'u halo inskrisaun i depois de ha'u mai iha Mehi, afinál loos duni. Iha Mehi ne'e ha'u aprende buat lubuk boot ne'ebé ke ha'u la hetan iha kompetisaun antes ne'ebé ke ha'u tuir. Ida-ne'e mak halo ha'u sente hanesan kontente tebetebes bele inklina an iha Mehi. Buat saida mak ita-boot hetan iha Mehi ne'e? Kompara ho iha liur antes ne'e, ita-boot basa koko ona ita-boot nia talentu iha liur ne'ebá. Ha'u hanoin iha Mehi ne'e buat lubuk boot tebes mak ha'u hetan, liuliu kona-ba amizade. Tanba hanesan iha kompetisaun antes ne'ebé ke ha'u tuir, hanesan Orlando dehan karik, ema la halo ita atu koñese malu. Ita hanesan kompetitór, maibé la kria amizade iha ne'ebá. Maibé iha Mehi, iha team building, ne'ebé ke halo ami atu koñese malu di'ak liután, i depois iha mós coaching ho judges sira, hanesan hamutuk ho maun Bepi sira, halo ami koñese technical vocal, oinsá mak ami bele ko'alia iha kámara, oinsá mak ami-nia public speaking di'ak liután, i forma ami empaketa sai artista ida ne'ebé ke kompletu. La'ós de'it husi lian, maibé ho forma ne'ebé ke oioin. Karakterístika mós. Sin, klaru. Oinsá ho alin Junali? Sente orgullu loos bele kompete fali Mehi ba segundu nian. Tanba ha'u kompete ona iha primeiru, iha tinan kotuk, maibé infelizmente ha'u to'o de'it iha pré-eliminasaun. Ne'e, season 2 nian, graças a Deus, ha'u to'o ona iha top 25. Mehi ne'e nian oportunidade di'ak ida loos ba joven sira, liuliu iha dezenvolve sira-nia kapasidade, sira-nia skill, abilidade, talentu sira. Tanba iha ne'ebá sira fornese coaching, ne'e coaching entre coach, coach mak ami-nia judges rasik. Ne'ebá sira be, ita bele aprende hamutuk kona-ba téknika vokál, no mós além de téknika vokál mós, ne'ebá forma ita-nia karakter. Sai ema ida ne'ebé mak sai tenang rasik, no mós sai self confidence di'ak iha públiku. Tan ne'e ha'u sente Mehi, kompetisaun Mehi ne'e kualidade di'ak loos, ne'e mak ha'u hili kompetisaun Mehi, ha'u bele kompete. Koñese programa Mehi ne'e liuhusi média sosiál ka ou esforsu ita-boot nia, ita-boot rasik atu hatene kona-ba Mehi ne'e, bele konta tiha ona istória ida-ne'e? Tinan kotuk ha'u asesu husi média sosiál, husi TikTok, iha ne'ebá, ida ne'ebé mak rap loos ha'u-nia atensaun ne'e, mak iha menang vensedór hetan kareta. Iha ne'ebá, koko took. Entaun ida-ne'e motiva ita-boot. Mai, maibé koko iha ne'ebá, maibé la liu, entaun iha season 2, koko fali mós ho objetivu sira. Hakarak kria amizade entre kolega sira, no mós, no sei. Ba alin Tania, wainhira ita-boot mai rejistu, no ita-boot haree kontestante barak loos. Ita-boot, iha ita-boot nia laran, ita-boot hanoin oinsá? Karik ha'u bele kompete ho sira seluk ka oinsá? Ha'u hanoin ida-ne'e loos ha'u-nia primeira kompetisaun. Maibé tuirmai bainhira ha'u halo inskrisaun i ha'u koñese tan alin sira ne'ebé ke ho lian ne'ebé ke úniku no furak de'it. Ha'u mós tau iha ha'u-nia an katak ha'u tenke sériu. Ha'u hanoin kala ho esperiénsia de'it ha'u bele, maibé ha'u hanoin depois de tuir iha Mehi ne'e, labarik sira mai ne'e ho lian ne'ebé ke úniku no furak de'it. Ida-ne'e halo ami sira ne'ebé ke iha Mehi ne'e fokus liután i ami esforsa an la halimar iha coaching. Aprende barak liután. Sin, sin, tebes. Maun Bepi, maun Bepi bele fó komparasaun entre kontestante husi season 1 nian ho season 2 ne'e, sira-nia kompetisaun ka sira-nia progresu ka dezenvolvimentu iha área múzika ne'e mais ou menus oinsá? Iha season 1 nian ita haree katak talentu ne'ebé mak mai sira kuaze lian boot. Ezemplu ida mak Orlando, ezemplu ida tan hanesan, por ezemplu, Efigénia, iha Claricia, iha Chichi Arpa, no mós iha Jesnia. Aleinde ne'e mós iha season 1 ne'e sira hotu-hotu mai ho, hanesan inglés karik ema dehan big voices. Season 2, sira mai ho karakter. Ida mai ho ninia karakter ona, balun jazz, balun R&B, balun hip hop, balun ne'e groovy loos. Ne'ebé iha diversidade boot ida iha season 2. Ne'ebé ha'u hakarak atu dehan de'it katak husi tinan ba tinan espera katak tinan oin mai ita bele hetan tan talentu foun sira ne'ebé mai ho sira-ninia karakterístiku rasik. Tanba iha season 2 sira lori buat ruma ne'ebé ke hanesan season 1 nia ita bele dehan karik dehan big voices. Season 2 ne'e color, kór oioin, em termos de sira-nia lian. Iha emosaun ne'ebé diferente tebes ke ami bele nota, ami judge sira, ami ko'alia ba malu katak iha season 2 ida-ne'e ne'e ita sei prodús artista barak. Iha season 1 ita bele haree katak Orlando ne'e husi inísiu ke ita bele nota katak ida-ne'e bele manán iha kompetisaun. Loos fali nia sei manán lae, bele manán. No ikus mai sai duni champion ba season 1. Maibé iha season 2 ami konsege nota katak ita sei prodús artista barak. Tanba season 2 ne'e la'ós de'it sira mai ho lian de'it. Ida-idak mai ona ho ninia personalidade ne'ebé forte, hanesan strong personality sira-ne'e. Aleinde ne'e mós sira ajusta lalais ho situasaun ka ambiente ne'ebé Mehi kria ba sira. Hanesan ohin kontestante sira temi ona katak sira barak mak iha esperiénsia, por ezemplu, iha tinan ida-ne'e, tinan kotuk, ita-nia kontestante tolu tuir fali. Iha Simão, iha Alicia, no iha Fred. Simão konsege to'o semifinalista, nia semifinál, maibé la konsege pasa em termos de jazz, mak nia iha difikuldade uitoan. Alicia to'o top 15, Fred to'o top 30. Maibé sira fila fali mai, ami haree katak iha diferensa em termos de sira-nia aprezentasaun. Ha'u bele hateten katak sira iha duni hakarak, entaun iha ambiente Mehi ninian, la'ós de'it halo sira kompete ba malu, maibé halo sira bele toman malu. Aleinde ne'e mós halo sira iha metin iha sira-nia karakter. Se sira ema ne'ebé moedór, ita treinu para se karik imi sa'e hamriik ona iha palku oin, iha kámera oin, imi-nia moedór tau tiha lai. Atu sai profisionál ne'e, imi tenke skill 1, 2, 3. Maibé treinu sira hanesan ohin sira dehan katak ida-ne'e bele sai pakote ida artista ne'ebé kualidade, maibé iha mós buat ida umildade ne'e. Haraik an no importante mak atitude di'ak. Maun Bepi, hanesan ohin dehan husi season 1 to'o 2 ne'e, ida-idak mai ho nia karakter. Karik to'o agora daudaun ne'e husi hanesan judge, hanesan júri mós, saida maka ita-boot nota husi season 1 to'o 2 ne'e seidauk iha, liuliu artista sira ho karakter sira ne'ebé ita-boot sira seidauk nota husi season 1 ho 2 ne'e? Ha'u sente iha tinan kotuk ne'e, sira kuaze maka'as liu ne'e iha R&B ho pop. Tinan ida-ne'e ita iha ona blues, ita iha rock. Hanesan, por ezemplu, season 1 ne'e, ami, kada season ninia tema ne'e ami halo diferente tiha. Season 1 ne'e iha, saida, rock and roll, ita rock and roll, depois ita bá fila fali jazz, múzika Tetun, depois iha múzika akústika. Tanba iha kada faze ne'e, kada live show ne'e, ita hakarak koko para sira mai, sira hatene kanta ka lae, sira ne'e versátil ka lae. Versátil signifika atu sai artista ida, ita presiza iha buat ida karik fleksibilidade kanta múzika saida de'it. Depois mak ita hatene, oh, nia karakter ne'e R&B de'it, nia karakter ne'e ida-ne'e. Tinan ida-ne'e diferente. Ami mai ho Tetun iha live show 1, depois tuir fila fali mai R&B, tuir mai ita bá fila fali blues. Saida mak la iha tinan kotuk, tinan ida-ne'e ne'e, ita bele hatete katak labarik sira, ou kontestante sira, iha lian ne'ebé mak tama ona ba karakter, hanesan, por ezemplu, sira hatene ona interpreta múzika. Tanba iha antes kanta lian di'ak hotu. Tinan ida-ne'e, sira hatene ona mensajen. Entaun, kuandu kanta, sira-nia interpretasaun ne'e balun interpreta iha em termos de blues, interpreta em termos de R&B, e depois, saida mak foun ha'u nota husi ida-ne'e mak sira-nia dinámika ne'e maka'as liu fali duké tinan kotuk. Aprezentasaun múzika, sira bele hatene ona diferente entre, iha parte ne'ebé mak sira tenke, hanesan moedór karik sa'e ba leten, tenke siak. Iha ne'ebé, sira nia tranzisaun entre aprezentasaun ho drama ne'e, rua ne'e tau hamutuk ona. Se tinan kotuk ita ladún aprende season 1, maibé iha season 2 buat ida-ne'e iha ona. Mana Elsa, hanesan konsellu, saida mak ita-boot sira hakarak atinje husi programa Mehi ne'e? Husi season 1 ne'ebé sei to'o tan season hira, to'o 2027 ne'e? Iya. Wainhira ita harii kompetisaun ida-ne'e, ita hala'o kompetisaun ida-ne'e, ita mós iha objetivu ida atu oinsá ita bele lori joven sira ne'ebé maka iha duni talentu, maibé la hetan oportunidade atu bele hatudu sira-nia talentu. Liuhusi ne'ebá ita hakarak atu atinje objetivu ida-ne'e, ita lori joven sira ne'ebé maka mai ho karakter oioin, mai ho lian oioin, atu bele sai hanesan joven ne'ebé ho kualidade, liuliu iha múzika nian. Tan ne'e mak ita iha hanoin atu kontinua lori ita-nia joven sira husi Mehi season 1, ho nia karakter sira, ho ninia dixiplina sira, ho pontualidade hotu, ita nafatin fó ida-ne'e, atu nune'e bele nafatin fó oportunidade mós ba joven seluk atu aprende ho métodu ne'ebé agora daudaun ita lori ba sira. Bainhira halibur joven sira iha programa Mehi ne'e, konsellu sente saida maka konsellu hetan, ka inspirasaun saida maka konsellu hetan husi joven sira bainhira partisipa iha programa season, liuliu programa Mehi ne'e? Di'ak, hanesan ohin ita dehan iha primeiru, uma ne'ebé la iha múzika, hanesan isin ne'ebé la iha klamar. Iha husi hanoin hirak ne'ebé Dom Bosco lori mai iha nia oan sira, no mós nu'udar alumni ba iha Dom Bosco nia oan, tan ne'e agora daudaun ita lori ninia, ita bele dehan karik ninia moto ida-ne'e, atu nune'e ita bele tane no fó mós oportunidade ba joven sira atu bele esplora liután sira-ninia abilidade iha múzika. Tan ne'e mak ita loke kompetisaun ida-ne'e, ho hanoin atu nune'e ita bele hetan mós ita-nia joven barak ne'ebé dala ruma balun la hetan oportunidade. No balun ne'ebé ita bele dehan karik dehan tanba ami loke ne'e la'ós iha munisípiu Dili de'it, ami mós loke mós fó oportunidade ba ita-nia joven sira iha munisípiu seluk. Tan ne'e maka ami hanoin atu ida-ne'e bele fó mós oportunidade hotu ba joven sira hotu ne'ebé maka iha Timor laran tomak. Ba Orlanda, hanesan vensedora. Tanba programa Mehi liuhusi season 1 konsege lori ita-boot sai hanesan vensedora. No daudaun ne'e tama ona season 2. Ari kontribuisaun saida maka hanesan vensedora kontribui ba programa Mehi ne'e, programa ne'ebé la'o di'ak liután? Di'ak. Hanesan antes ne'e molok sira atu Mai tuir iha top 13 nian. Iha ne'ebá ha'u mós akompaña sira, mai maske sira seidauk hetan coaching, maibé sira balu mós husu ajuda atu bele rona sira-nia múzika, oinsá mak bele treinu di'ak liután sira-nia múzika. Entaun iha ne'ebá ami mós akompaña uitoan, no fó buka uitoan-uitoan ba sira, molok sira tama ba iha top tuirmai. Hanesan kontribuisaun ita-boot nian. Sin. Nah, wá fali alin Tania ho alin Jornal ya. Jornal naran ha'u temi susar uitoan. Nah, alin Tania, ohin ko'alia barak kona-ba antes ne'e ita-boot partisipa iha kompetisaun lubuk ida iha liur ne'ebá. Karik kompetisaun saida mak ita-boot kompete iha liur ne'ebá, no ita-boot hanesan sai vensedora ka, ou ita-boot partisipa iha kompetisaun liur ne'ebá ho genre ida oinsá? Di'ak, antes ne'e ha'u kompete ona iha eskola, múzika eskolár sira ne'ebé ke loke husi ami-nia eskola rasik. Depois de ida-ne'e, ha'u hetan oportunidade atu tuir kompetisaun iha múzika Rezisténsia. Ne'e múzika ho nia genre husi ita-nia erói sira ne'ebé ke hakerek múzika, entaun prontu sira dehan atu loke múzika Rezisténsia, ha'u mós halo inskrisaun iha ne'ebá. Depois de tuir kompetisaun iha múzika Rezisténsia, ha'u konsege hetan segundu vensedór. Ha'u sai nu'udar segundu lugár i kontente tebetebes bainhira kompete iha múzika Rezisténsia ne'ebá. Furak tebes tanba múzika sira husi erói sira, bainhira ita hananu ita sente duni saida mak sira hakerek iha ne'ebá. Sai ona hanesan vensedora. Maibé hakarak nafatin atu tuir mehi. Karik hakarak dezenvolve liután ita-nia talentu ka, ita-nia kapasidade iha área múzika ne'e ka oinsá? Sin, hanesan ha'u dehan antes, iha kompetisaun ne'ebé ke ha'u tuir liu ona, ha'u hatene kanta, maibé iha téknika balun ha'u la hatene, oinsá ha'u atu bele halo interasaun ho kámara, i buat barak ne'ebé ke ha'u la hatene, ha'u hanesan kanta loos de'it. Depois de ha'u tama iha mehi, ami aprende oinsá ke ami bele kanta ho téknika vokál, ami aprende kona-ba ko'alia iha kámara, iha etapa sira ne'ebé ke ha'u hetan iha mehi ne'e, halo ha'u kuriozu nafatin, tanba ha'u ema ne'ebé ke hadomi múzika, prontu loroloron ha'u sempre halo atividade ho múzika, entaun ha'u hakarak nafatin aprende múzika, mezmu ke ha'u hatene ona buat balun, maibé bainhira ita ke'e, sei iha buat barak ne'ebé ke ha'u seidauk hatene. Entaun ha'u nafatin hakarak atu aprende ne'e. Oh, alin Junalio. Bele konta uitoan, hanesan ohin dehan antes ne'e partisipa ona iha kompetisaun balun iha liur ne'ebá. Bele konta uitoan kona-ba ita-boot nia istória. Ha'u kompetisaun iha liur seidauk tuir. Ha'u tuir ne'e mehi tinan kotuk. Mehi season 1. Sin. Entaun foin iha mehi de'it, ne'e? Sin, sin. Entaun agora hakarak kontinua fali. Sin, ne'e mak agora. Tanba saida? Iha momentu ne'ebá, konta uitoan istória. Season 1 ne'e ha'u mai ho mamuk. La hatene liu, la iha espresaun, emosaun, no téknika vokál la domina. Iha ne'ebá, hanesan mai kanta, tanba gosta de'it artista lejendáriu sira tempu uluk ne'ebé sira kanta la hanoin ba téknika vokál sira, sira kanta ho sira-nia emosaun full. Entaun ha'u mai ho mamuk, ha'u kanta, ha'u-nia espetasaun ne'e ha'u hanoin kualidade mehi ne'e hanesan ladún naran saida, ha'u hanoin dehan bele liu. Afinál, kualidade mehi ne'e kualidade. Rigór duni. Sin, ha'u la to'o tan top 30, ha'u out. Entaun, iha ne'ebá, ha'u haree fali iha notísia mehi loke tan season 2, iha ne'ebá mak ha'u mai rejistu tan, hodi bele aprende liután hamutuk ho mehi. Maun Bepi, hanesan ohin dehan, agora daudaun kompetisaun la'o hela. Kontestante sira-ne'e mai ho sira-nia karakter ne'ebé úniku, no karakter ida oin, ho sira-nia koñesimentu iha múzika ne'e iha diferensa boot ho season 1 nian. Mais ou menus daudaun ne'e maun Bepi fihir ona ema balun, karik sira ne'ebé iha kapasidade bele to'o iha finál. Agora daudaun ita bele nota. Tanba antes kuandu iha audisaun, ami ho ekipa tékniku sira ami sei ko'alia ba malu hela. Ami dehan, epá, season 1 ne'e lian boot, season 2 mai ne'e, sira-nia karakter ladún sai. Ne'ebé ami mós kuaze hanesan sente ba dehan, ne'e baibain hela. Ami sei ko'alia ba malu, ami ho Padre Gui, Elsa sira, ami sei dehan, ne'e ita hein to'o preliminasaun. Entaun, kuandu to'o preliminasaun, sira foin hasai. Balun ne'e mai ho ninia aprezentasaun ke ami la espera. Balun ne'e mai halo ami tanis iha stage leten. No, ha'u hakarak atu dehan de'it maun, tanba tinan kotuk ne'e to'o iha top 15 ba top 20 mak ami standing ovation barak. Maibé foin lalais iha top 30 de'it, kuaze sira barak hetan standing ovation. Ida-ne'e signifika katak ita iha ona progresu boot em termos de hakat husi season 1 mai season 2, ka season 1 to season 2. Signifika mós katak labarik sira ami haree iha balun ne'ebé potensiál, hanesan ha'u dehan kedas inísiu katak tinan kotuk ne'e ita iha Orlando hanesan vensedora, depois sira balun ne'ebé sai ona artista Orlando ne'e tama ona iha mundu artista Timor-Leste nian. Maibé ha'u iha esperansa boot no ami ko'alia, konsege ko'alia ba malu mós katak sei iha artista balun, la'ós balun mas barak husi season 2. Tanba sira em termos de aprezentasaun, sira-nia appearance iha kámera, sira-nia maneira ko'alia, maneira kanta ne'e artista nian tiha ona. Só ke presiza plataforma para hanesan buat ida tenke sunu tan para forma sira didi'ak. Iha Mehi sai plataforma ida ke tulun sira la'ós forma de'it lian, maibé forma karakter, tau sira sai hanesan ema sira ne'ebé kompetente, la'ós de'it em termos de ko'alia ba kámera, maibé iha social media, oinsá sira ko'alia iha televizaun, iha rádiu, maibé iha pronunsiasaun ne'ebé di'ak, artikulasaun. Entaun buat hotu-hotu ne'e sai pakote ida, hanesan ohin sira esplika mós katak kria sira sai pakote. Season 2 sei prodús artista lubuk ida. Mana Elsa, hanesan ohin Mana Elsa dehan, programa Mehi ne'e, aleinde iha munisípiu, joven sira ne'ebé iha munisípiu Dili, no mós joven sira ne'ebé la iha oportunidade iha munisípiu. Mais ou menus sá kritéria maka konsellu fó ba kontestante sira atu partisipa iha programa Mehi ne'e? Karik iha programa Mehi ne'e liuhusi konsellu, karik mós responsabiliza balu ne'ebé la iha kapasidade finanseira atu, por ezemplu, atu sosa roupa, sosa buat ruma. Karik konsellu foti inisiativa atu tulun joven sira ne'ebé tuir moto Dom Bosco nian? Di'ak, hanesan ami-nia misaun ne'ebé ami dehan katak agora daudaun ami loke oportunidade atu nune'e joven sira bele partilla sira-ninia talentu ne'ebé mak iha, balun hanesan ohin maun dehan la hetan oportunidade. Ami liuhusi ami-nia kritéria ida joven, ami foka liu ba joven sira ho idade 15 to'o 27. No mós hirak ne'ebé maka labele ou la konsege, ita bele dehan karik la iha difikuldade atu bele halo pagamentu ba ami-nia kritéria refere. Ami mós buka sponsor balun ka ita-nia patrosinadór balun ne'ebé bele ajuda atu nune'e bele tulun joven sira ne'ebé mak mai ho lian ne'ebé furak maibé la hetan ka la iha osan, ita bele dehan hanesan la iha osan atu bele selu tuir kritéria ne'ebé mak iha. Ami mós ajuda atu bele hetan patrosinadór balun atu bele ajuda buat hirak ne'e. Sin. Ba fali Orlando, depois de sai vensedora, públiku hein hela, Orlando agora iha ne'ebé, iha husu. Orlando ho nia atividade saida? Mais ou menus bele konta uitoan, depois de sai vensedora, ita-boot nia atividade saida mak daudaun ne'e la'o iha públiku, liga ho ita-boot nia talentu ida hanesan artista ne'e? Di'ak, agora daudaun ha'u hanesan brand ambassador ba Leste. Leste. Sin, ba Leste. Leste ohin kedas. I agora ha'u mós iha hela banku, tuur hela iha banku Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ha'u iha área kontabilidade nian. No mós ha'u agora servisu hela mós iha SMC Dom Bosco nian, hanorin mós, fó mós kursus ba labarik sira kona-ba vokál nian. Oportunidade barak loos. Sin. Foin lalais mós ha'u la sala, ha'u haree iha lansamentu múzika balun. Sin, ba iha ha'u-nia single dahuluk, ba múzika Husi Mehi. Husi Mehi mak prepara múzika ne'e, mak ita kanta ou ita-boot mak kria? Títulu mak Husi Mehi. Mehi. Entaun agora ema dehan job ne'e barak liu. Liuhusi Mehi, depois ita Graças a Deus, liuhusi Mehi, sin. Karik ba oin saida mak ita-boot hakarak? Além atividade sira ne'ebé hanesan ohin temi servisu, saida mak ita-boot hakarak atu esplora di'ak liután liga ho ita-boot nia talentu ne'ebé iha ne'e? Ha'u hakarak dezenvolve liután, hanesan Mehi ne'e fó loos bukae barak loos tiha ona mai ha'u, i ha'u fiar katak oportunidade ba ha'u-nian ne'e la'ós iha de'it nivel nasionál, maibé ha'u fiar katak loron ida ha'u sei bele bá to'o iha nivel internasionál. Atu hanesan Marvi. Amen. Ne'e esperansa, eh? Sin. Mas tenke orasaun barak. Sin. Alin Tania, karik agora sei eskola? Sin. Susar uitoan atu fahe tempu? Kada vez susar tanba coaching loroloron. Bele konta uitoan, além de hanesan ema estudante, depois partisipa programa Mehi. Oinsá hanesan bele jere ita-boot nia tempu, no jere ita-boot nia an atu partisipa iha programa sira-ne'e liga ho ita-boot nia estudu, atividade estra sira seluk iha li'ur ne'e. Di'ak, ko'alia kona-ba jere tempu, ha'u hanoin ida-ne'e obstákulu ne'ebé boot tebes mai ha'u durante ida-ne'e. Tanba além de ha'u eskola, ha'u mós iha atividade iha li'ur, i depois iha mós atividade ho Mehi. Entaun, se bainhira ami iha atividade Mehi, ha'u sempre tau prioridade tanba ba agora ne'e, ha'u-nia prioridade mak iha Mehi. Ha'u sempre halo oráriu ida, atu nune'e bele fahe ha'u-nia tempu ho di'ak iha Mehi. Além de ha'u-nia eskola, depois de eskola, ha'u sempre fó prioridade ba Mehi, entaun ha'u, depois de eskola hotu, ha'u sempre mai iha Mehi. Mak ida-ne'e. Universidade? Sin, universidade. Iha? Iha Universidade Katólika. Entaun, UCT? Sin, UCT. Oh. Alin jornál, sin, jornál. Bele konta took ita-boot nia esperiénsia. Oinsá ita-boot bele jere ita-boot nia an, além de atividade Mehi, mós iha atividade seluk, no mós atividade iha uma nian. Hanesan ema ne'ebé hanesan futuru artista ne'e, bele jere nia an. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Ko'alia kona-ba jere tempu ne'e problema jerál ne'ebé ema hotu-hotu hasoru. Maibé ha'u hanesan hakarak fahe de'it ha'u-nia esperiénsia. Iha ne'ebá tenke tau ida ne'ebé mak prioridade, ne'ebé ladún prioridade no la prioridade liu. Iha ne'ebá, ha'u-nia baibain ha'u uza, ha'u halo ha'u-nia oráriu ida, schedule semanál ne'e. Ha'u tau ha'u-nia oráriu, atu nune'e ha'u bele la'o tuir oráriu ne'ebé mak ha'u halo ona. No mós kona-ba jere tempu mai Mehi, ha'u sente la sai problema boot tanba Mehi fó espasu ba estudante sira, tanba ami baibain coaching husi tuku 5 até remata, ou tuku 6 até remata, no mós live show no gladi baibain iha fim de semana, ha'u sente ne'e ladún difikuldade mai ha'u. Maun Bepi, hanesan ohin kontestante sira no mós vensedora dehan, sira mai iha Mehi ne'e, sira hetan oportunidade lubuk ida ne'ebé akompaña husi judge, no mós akompaña husi sira seluk liuliu atu ajuda no tulun sira atu esplora di'ak liután sira-nia talentu ne'ebé iha. Maun Bepi bele konta uitoan, saida mak judge sira sempre akompaña ba kontestante sira bainhira sira partisipa iha programa Mehi season 1 ou 2 ne'e? Ami la'ós de'it hanesan fó valór ka fó akompañamentu, maibé ami mós koko atu sai sira-nia kolega, sira-nia amigu di'ak tanba atu nune'e sira labele sente katak ami ne'e serius liu. Ami serius liu ka ami siak-teen ka ami, não. Ami koko para atu asegura de'it sira bele sente konfortavel ami. Para depois kuandu ami akompaña sira, sira sente katak sira bele fiar. Tanba atu bele kria relasaun ne'ebé metin ne'e, ita presiza buat ida naran fiar ka konfiansa. Iha Mehi ami koko para sira hotu-hotu bele konfia ami, no ami mós bele konfia sira. Ami kuda valór hanesan ohin ita temi ona katak iha dixiplina. Em termos de tempu, em termos de atitude, no buat hirak ne'e mak sei kria kualidade. Durante ami akompaña sira, ami nota katak sira barak mai ho background la hanesan. Sira mai husi munisípiu la hanesan. Sira mai husi família la hanesan. No esperiénsia moris la hanesan. Entaun, kuandu sira tama mai ne'e, ita haree katak balun foufoun inísiu ne'e nakar-teen. Balun ko'alia la rona, balun ne'e barullu hela de'it, balun ko'alia la para. Entaun, to'o ikus mai ita kria buat ida naran team building. Husi team building ne'e, tanba se karik ita haree kompetisaun barak iha liur, sira ninia team building ninia valór ne'e, dala ruma, sira espasu, vacuum hela. Iha Mehi ita koko para hahú sira toman malu. Atu toman malu ita kria games ruma, halo sira halimar. Entaun husi ne'ebá sira bele toman, oh, ida-ne'e afinál barullu liu, ida-ne'e sempre ko'alia barak, ne'e ko'alia la rona, ne'e nakar-teen. Ami judge sira, ami koko para separa tiha entre kompetisaun no wainhira ami coaching sira. Iha kompetisaun, sira kanta, ami julga. Iha coaching, ami sira-nia kolega, ami sira-nia mentor, ami sira-nia maun, ami, biin, tian, pai, mãe. Entaun, mai ne'e la'ós entre ami de'it, maibé kru hotu. Iha kru ami iha meeting regulár, atu nune'e kru ho ami rasik judge sira, toman malu, ho konsellu mós toman malu. Entaun ami kria tiha sistema ida. Fulan ida nia laran, kompetisaun sei halo iha domingu terakhir, domingu terakhir iha fulan nian. 2 minggu setelah kompetisaun, ami normalmente ami foti semana ida off tiha. Depois ami halo avaliasaun team nian. I avaliasaun team ami bá fatin ruma, ami halimar tiha, misa hamutuk, agradesimentu, depois ami halo avaliasaun. Além de ne'e, ninia inísiu, depois hotu tiha ami hahú coaching. Tanba saida mak ami iha sistema ne'e? Atu nune'e, ami-nia kontestante no ekipa bele toman malu. Tanba wainhira ita toman malu, ita iha ona konfiansa ba malu, fiar ba malu. Kompetisaun ne'e sei sai kompetisaun ida ne'ebé labarik sira, ou kontestante sira, deskulpa, bo labarik sira, tanba haree sira hanesan alin, hanesan oan loos. Sira bele iha, ba sira sentimentu ne'ebé konfortavel, no sente katak espresa an ne'e ba sira bele halo liberdade. La presiza ta'uk, la presiza moe. Tanba ne'e ami hakuak sira ho sira-ninia kelemahan no kelebihan hotu. La'ós fali espasu ida para julga sira, oh, ida-ne'e la di'ak sai. Maibé buat ida ne'ebé ami sempre tau sira-nia hanoin mak ne'e. Kuandu imi la tuir regras, kuandu imi kebra regras ruma ka kontra, ninia sansaun iha. Tanba saida, ita uza aproximasaun da transasionál. Se karik ó halo di'ak, ó hetan prémiu, se karik ó halo sala, ó sei hetan chamada de atensaun. Maibé iha ne'e, ami tau hotu kedas sistema para labarik sira la'o tuir, no ikus mai, nia to'o duni ita-nia vizaun, valór tolu ne'e. Atu bele iha kualidade ne'ebé aas no di'ak, ó presiza dixiplina, no tenke iha atitude ne'ebé kapás. Mana Elsa, durante ne'e akontese ka lae, bainhira kontestante balun mai partisipa iha programa Mehi ne'e, balun mai ho kondisaun ne'ebé, kondisaun, por ezemplu, hanesan la iha roupa. Bainhira sira atu partisipa iha kompetisaun, sira la iha roupa, maibé konsellu bele tulun foti solusaun ba problema sira-ne'e iha ka lae? Di'ak, ha'u hanoin, kona-ba sira-nia sasán sira ka ba hatais nian, iha ne'e ami mós fó tuir tema, hanesan ohin ita-boot sira rona ona katak kada etapa sempre iha nia tema ho ida-idak nian. No kona-ba roupa ami fó oportunidade tomak atu sira bele hili rasik. No ami la judge katak, oh, tenke hatais ida-ne'e, ida-ne'e la iha. Maibé ami fó oportunidade ba sira atu nune'e sira bele livre hodi hili roupa ne'ebé sira hakarak atu hatais, exetu roupa hirak ne'ebé mak la vulgár ka, atu nune'e bele hatudu sira-nia naran sá tanba hirak ne'e ita fó sai diretamente husi ita-nia plataforma sira. Ida-ne'e mak ami fó kritéria uitoan ne'ebé bele halo sira atu bele tane nafatin kualidade, loloos de'it iha sira-nia lian, maibé iha mós sira-nia an. Atu respeita mós sira-nia an. Ami hanoin ida-ne'e, no mós agora daudaun ami mós hetan sponsor lubuk ida, hanesan iha Mehi Season 1 nian, wainhira iha semifinál, ami mós hetan husi señór Justo Pereira, husi Surik Timor mós, sira mós apoiu kona-ba kostum ba ami ninia MC sira, no mós ba ami ninia kontestante sira. Entaun, iha mak progresu lubuk ida. Tinan oin ne'e espera katak bele di'ak ita. Bele servisu hamutuk ho Lita Galeria. Amen. Karik iha futuru mai, ami mós nafatin loke oportunidade ba hirak ne'ebé mak hakarak atu sponsor ami-nia kontestante sira, no mós ami-nia MC, ami hanoin ida-ne'e di'ak liután host, ami bele di'ak liután, hanoin ida-ne'e. Orlando. Agora daudaun la'ós kontestante, agora daudaun artista. Depois de artista, oinsá demanda merkadu ne'ebé husu ita. Karik, oh, ami hakarak Orlando atu kanta iha ami-nia acara, hanesan ami-nia programa. Mais ou menus oráriu ita-boot nian, depois de sai hanesan vensedora ne'e, mais ou menus oinsá? Oráriu liga ho públiku nia permintaan, demanda husu Orlando atu bá kanta. Ha'u hanoin oráriu ha'u bele maneja ho didi'ak, tanba, ya, hanesan média halangan ne'e mak dala ruma eskola de'it. Maibé, graças a Deus, ha'u-nia profesór sira mós hatene, no sira komprende. Tanba ne'e sira fó espasu mai ha'u atu, tanba ne'e ha'u sente fasil tebes atu maneja ha'u-nia tempu hirak ne'e, wainhira ha'u hetan job ruma. Job durante ne'e mais ou menus oinsá? Karik barak liu ou natoon? Job durante ne'e ha'u hetan dala ruma iha de'it konsertu sira ne'ebé maka realiza, sira realiza iha loron boot balu, ou bele mós kanta iha kafé, ou iha kazamentu nian, hanesan ne'e. Kazamentu? Sin. Múzika saida mak baibain ita-boot lori iha atividade liuliu ba, bainhira públiku husu ita-boot atu kanta ne'e, múzika saida maka? Karik tuir sira-nia pedidu ka ou tuir ita-boot nia eskolla rasik bainhira atu aprezenta múzika sira-ne'e iha festa sira-ne'e? Depende ba tema sira hotu. Depende ba tema iha festa ou iha konsertu, iha loron saida nian, sin. Entaun ita mak jere fali, tuir nia tema ne'ebé maka ema konvida ita. Sin. Bainhira ita kanta ema nia múzika ruma, ita presiza husu ema na'in ka lae? Klaru. Sin. Tenke husu. Tenke husu. Mas artista senior ne'e, senior sira pasti laran di'ak de'it. Bainhira ita-boot sira husu, pasti sira aseita ita-boot sira atu kanta. Sin, agradese loos tanba sira bele fó, bainhira ita husu. Bainhira ita-boot hetan job ruma ka iha difikuldade sira, sei konsulta ho ita-boot nia judge sira antes, hanesan maun Bepi sira ho sira seluk ka lae? Sin, agora daudaun, maun Ventura, ne'ebé maka sai mós hanesan ha'u-nia coach iha season 1 nian. Agora maun Ventura mak akompaña hela ha'u. Tan ne'e, molok atu kanta iha atividade hirak ne'e, ha'u mós presiza konsulta ho maun Ventura, ou karik hetan difikuldade balu oinsá, ha'u konsulta maun Bepi sira, no, sin. Ba alin Tania, aleinde aprende iha mehi, tanba buat ida kompetisaun ne'e, ita tenke aprende barak, nune'e ita bele kompete. Sin, loos. Karik aleinde aprende iha programa mehi ne'e, karik ita-boot mós aproveita tempu hodi aprende iha liur. Nune'e bele kompleta malu iha. Ema dehan atu sai sempurna ne'e prosesu naruk boot ida. Sin, aleinde aprende iha mehi, ha'u mós kada vez kanta iha kafé, atu nune'e build liután ha'u-nia confidence. Liuhusi kanta iha kafé, ou senão kolega balun husi banda balun bolu ha'u atu bá kanta, festa ruma bá kanta. Kazamentu ruma. Festa mós seidauk, sin. Entaun, la'ós dehan foin mak atu hahú ne'e. Hanesan buat ida karik, hanesan daudaun ne'e bele kanta ona iha fatin públiku sira. Sin, graças a Deus, husi mehi, komu ema haree ona, entaun ema balun fó fiar hodi bá kanta iha fatin ruma. Entaun depois de partisipa iha mehi ne'e maka ema hahú kontaktu? Sin, depois de ha'u para kanta ba tinan tolu ka haat, depois de tama iha mehi, ema haree fali, entaun prontu. Ema hakarak atu bolu fila fali. Entaun Dom Bosco ne'e sempre lori grasa. Amén, sempre. Oinsá ho alin Junar? Pergunta hanesan kolega Tania nian. Sin. Buka sira seluk ne'ebé ha'u hetan iha liur hanesan. Ha'u inklina an iha banda balu. Banda saida? Ami-nia banda, ya, ha'u mak kria duni maibé kolega sira ho vizaun no misaun la hanesan be banda ne'e la konsisten. Ne'ebé performa tiha dala tolu, dala haat hanesan ne'e, ne'ebé gaña tiha esperiénsia balu husi ne'ebá, ema mai ne'e sente hanesan iha duni diferensa entre tinan kotuk agora. Maibé sei hanoin atu hamoris fali banda ne'e ka lae? Sin, sei hanoin. Maibé depois de sai hanesan vensedór husi programa mehi lai. Amén, amén. Oh, maun Bepi, mais ou menos, husi judge ka, husi ita-boot sira-nia parte ne'e, saida mak ita-boot sira hakarak atu kontestante sira-ne'e sai ema ne'ebé artista ne'ebé di'ak liu iha futuru ne'e. Liga ita haree agora daudaun ne'e buat ida kompetisaun iha merkadu ne'e, ne'e ema dehan rigorozu tebes. Esperansa boot la'ós husi judges, maibé husi mehi rasik. Kria espasu ida para sira bele halo esplorasaun ba sira-nia an. Mais ou menos, atu bele hatene katak mehi ne'e nia la'ós haree kona-ba mehi, la'ós kona-ba mehi atu sai artista de'it. Maibé mehi atu bele esplora mós abilidade seluk ne'ebé sira iha. Se sira hakarak aban-bainrua la'ós de'it sai artista, maibé hakarak sai, por ezemplu, hanesan produtór ba, ou eskritór ba múzika, produtór, sai médiku ida, sai jornalista, naran de'it. Tanba mehi ne'e, nia la'ós halai de'it ba múzika totalmente. Nia ne'e fó espasu sira esplora sira-nia an. Mai ne'e imi halimar, mai ne'e sira halo TikTok, sira kanta, sira halo komik hamnasa. Orlando imi haree katak iha kámera mas imi sei kotuk ne'e mós buat ida gacor iha. Nah, ne'ebé sira rasik, se karik ita bele akompaña sira média sosiál. Tanba ne'e mak sira-nia TikTok iha season 2 ami loke ona. Para depois sira bele ho liberdade tomak. Ne'e fó sira liberdade, naran labele tolok, labele, bele haksoit, bele halimar, bele kanta, naran keta halo sala. Ida-ne'e mak Dom Bosco ninia mensajen ba joven sira, ne'e ita koko para tulun sira kontente. Imi iha uma, imi eskola, imi triste, buat sira-ne'e mai mehi. Mai mehi para imi bele kontente. Tanba iha mehi fó espasu imi esplora imi-nia an, imi-nia abilidade, skill oioin ne'ebé imi iha, para depois imi sai artista tanba ita atu ko'alia kona-ba indústria múzika iha Timor, ita sei hela progresu naruk nia laran. Atu sai artista de'it atu iha osan ita tenke skill barak mós. La'ós kanta de'it tanba ita la rede di'ak. Multitalentu, eh? Tenke multitalent, tenke ba mós esplorasaun buat seluk, eh? Tanba se ita hakarak moris hanesan artista de'it para kanta, osan uitoan liu. Ne'e ha'u ko'alia husi ha'u-nia esperiénsia rasik, entaun tenke iha mós skills sira seluk tan em termos de public speaking, servisu iha kantor, karik eskola agora, investe, iha mehi ne'e tulun sira atu bele iha life skills, skill ba moris nian ne'ebé tulun sira la'ós de'it mehi hotu, hotu ona. Ami ho mehi ho alumni sira ami sei meeting nafatin. Ko'alia ho sira, espasu ne'e loke, mai de'it, ne'e mínima mane. Só ke sira balun moe tanba sira sai sedu, sira hetan eliminasaun sedu iha kompetisaun, entaun sira dala barak liu hadook an, maibé iha ne'e loke nafatin, mai de'it, se buat ruma ko'alia ho ami, se buat ruma ko'alia, para depois tulun sira, se la sai kantor, ó bele sai médiku. Se la sai médiku, ó sai emprezáriu. Ó la sai emprezáriu, ó skill ruma ne'ebé importante mak ne'e. Atitude di'ak, ó bele eskola boot to'o iha ne'ebé, ó bele sai artista terkenal to'o iha ne'ebé, mas kuandu atitude la di'ak, ida-ne'e mak sei estraga. Entaun, iha mehi kuda buat ida dixiplina no atitude. Tanba kualidade ho atitude tama hamutuk, dixiplina ho atitude tama hamutuk mak hetan kualidade. Entaun pakote kompletu kedas iha mehi. Entaun ba kontestante sira ne'ebé mai ne'e mós hanesan agradese boot. Ninia rezultadu ida mak ne'e. Mana Elsa, programa ne'e ita atu halo ne'e presiza, tenke iha osan. Kuandu programa ne'e la iha osan, pasti programa la la'o. Iha tinan kotuk, iha programa season 1 ne'e, ita haree katak ninia prémiu ne'e mós bergengsi uitoan. Prémiu ne'e karik be Orlando mós agora hetan ona prémiu ne'e. Mais ou menus, prémiu ne'e bergengsi ne'e, ho osan danusa iha tinan kotuk. No daudaun ne'e ha'u espera katak iha patrosinadór sira ne'ebé entuziazmu atu suporta programa mehi ne'e, tanba programa mehi ne'e ema dehan iha ona naran. Sin, grasas a Deus, ha'u husi mehi season 1 até agora mehi season 2 nian, ita hetan patrosinadór lubuk ida ne'ebé maka nafatin iha balun ne'ebé iha season 1 nian, sira nafatin suporta ba mehi season 2 nian. No ami mós iha patrosinadór foun sira ne'ebé agora primeiru, ami hetan mós sponsor husi Embaixada Austrália iha Timor-Leste. Ami mós hetan suporta husi Telemor, Gardamor, MJ Dag, no mós husi NWTL, Phone House, no mós Telesport, husi DMC, Dili Medical Center, Aitula Fuels, I Do Events Timor-Leste, TF Entertainment, Gabinete Presidente da República, Dili Building Solution, Mike's Chicken, Tokolai, MBA Constructions, no mós husi Beleste, no ikusliu mós husi Fundasaun Cristal. I patrosinadór sira ne'ebé ita naran boot iha Timor ne'e. Sin. Sira-nia apoiu mós pasti boot uitoan. Graças a Deus, até agora. Sira-nia apoiu ne'e em termos orsamentu ka, em termos mós ekipamentu, fasilidade sira ne'ebé bele suporta atividade mehi nian tomak. Sin, até agora ami hetan sponsor husi sasán ka, husi materiais lubuk ida mós husi TF Entertainment no mós I Do Events, ne'ebé fornese Starlink ba ami, atu bele fasilita prosesu sira, prepara karta sira no oinsá ami bele hetan update ba situasaun sira, liuhusi internet ne'ebé sira oferese. No mós ami mós hetan mós oportunidade, osan ne'ebé ita bele dehan karik sira fó mós osan ho lubuk ida ne'ebé mak hanesan husi Telemor sira suporta kareta ba manán-na'in sira, hahú husi tinan kotuk, i sin, ba manán-na'in dahuluk de'it, hanesan husi tinan kotuk mós sira suporta, no mós tinan ida-ne'e sira mós oferese pulsa ba iha ami ninia kru sira, atu nune'e bele fasilita iha momentu hirak ne'ebé karik presiza buat ruma, wainhira atu liga ba situasaun ruma hanesan ne'e. Ba Orlando. Hanesan, sin. Bele kontinua. I ikus mós iha ami-nia ida ne'ebé foun liu, no mós ida ne'ebé mak agora daudaun suporta ami másimu mak Embaixada Austrália iha Timor-Leste, sira mós oferese atu ami bele cetak faru sira ka bele prodús faru sira ba iha ami-nia kontestante sira mós ami-nia kru sira. Ba Orlando. Ema dehan depois de sai artista ne'e, ema balun haree de'it mai ita kanta, hetan rezultadu, mak ne'e ona, ne'e dehan la iha ona difikuldades. Tanba ema haree de'it ita kanta ne'e, ita kontente be, ita mais ou menos depois de hanesan ema artista, ho sai hanesan vensedora ba programa Mehi no agora daudaun ne'e, demanda públika, permintaan públika mós komesa. Difikuldade saida mak ita-boot sei hasoru, liga ho ita-boot nia talentu hanesan ema artista ne'e? Di'ak, hanesan ita hatene, iha ita-nia rai agora daudaun, sai hanesan, sai artista la'ós servisu. La'ós servisu. Ita sai ona artista, ita mak tenke buka fali dalan. Oinsá maka bele dezenvolve fali ita-nia talentu ida-ne'e. Tan no ita haree agora daudaun, indústria múzika iha Timor nian ne'e iha hela dezenvolvimentu. seidauk dezenvolve di'ak, mezmu ke iha ona lei kona-ba autór múzika nian. Maibé ida-ne'e presiza fila fali ba ita ida-idak nia an. No esperansa ba oin ne'e, bele ita-nia governu bele loke espasu balu ne'ebé maka bele ita, ezemplu hanesan ita sai ona vensedór iha nivel nasionál nian, bele loke tan oportunidade balu oinsá mak bele lori ita esplora liután ba promove iha ba nivel internasionál, internasionál, ya. Sin. Ne'e esperansa ida boot. Sin. Maibé to'o agora seidauk iha kontaktu ruma atu bele bá partisipa, Sin, agora daudaun, sin, agora seidauk. Maibé espera katak tuir ba oin sei iha. Alin Tania ho alin Zunar, ha'u bolu Zunar de'it, ne'e. Alin Tania partisipa iha programa ida Mehi ne'e, hahú husi inísiu to'o agora, mezmu hetan apoiu husi judge, no mós sira seluk, atu promove ita-boot sira-nia talentu, maibé karik sei iha difikuldades balu ne'ebé ita-boot sira sei hasoru. Maibé bainhira ita-boot hasoru difikuldades, karik sé mak sai hanesan ita-boot nia solusaun atu fó hanoin ita-boot, atu fó instrusaun ba ita-boot, atu, oh, ida-ne'e presiza halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e, ita-boot bele atinje ita-boot nia mehi ne'e, iha mehi, no mós iha programa Mehi ne'e. Sin, iha ha'u-nia mamá, ne'ebé ke kada vez ha'u haluha treinu, ka ha'u halimar barak liu, entaun nia sempre mensajen mai, tenke treinu. Tanba keta anggap remeh buat sira ne'ebé ke hanesan ne'e, tanba iha agora ne'e, nia dehan mai ha'u dehan nia komu nia asiste hela de'it Mehi, sempre asiste. Entaun nia sempre fó xama atensaun mai ha'u atu esforsa an nafatin. Labele anggap remeh, tenke fokus. Kada vez ha'u anggap remeh uitoan, entaun nia komesa fó ona hanoin. I depois de ida-ne'e, iha mós ha'u-nia judge rasik, Kaven, ne'ebé ke se karik ami halimar uitoan iha coaching nia laran, nia sempre xama atensaun tebes. Ida-ne'e mós hanesan fanu ha'u atu nune'e, ha'u bele esforsa nafatin no labele atu anggap remeh buat barak. Ya. Em termos kanta ne'e, karik kanta ida ne'ebé mak kanta ita-boot sente, bainhira júri fó ita-boot oten hananu ida-ne'e. Maibé ita-boot treinu, maibé difikuldades oinsá atu rezolve. Maibé to'o ikus ita-boot konsege kanta duni. Ne'e liuhusi solusaun ida oinsá? Oinsá bele jere situasaun ne'e? Di'ak, ba ha'u, komu ha'u gosta kanta múzika ne'ebé moris, entaun múzika ne'ebé ke maten ne'e susar tebes mai ha'u atu hapara emosaun, hanesan coach Bepi mós dala ruma fó hanoin. I iha situasaun ida-ne'e ha'u-nia coach rasik, nia sempre hanorin oinsá atu sente múzika ida antes de ita lori múzika ida-ne'e. I ba daudaun ne'e ha'u treinu hela ha'u-nia an, ha'u-nia susar iha ne'ebé, ha'u koko atu nafatin treinu loron-loron atu bele komprende múzika ne'e, oinsá ba ita atu hato'o múzika ne'e ba ema. Ida-ne'e. Entaun amá hanesan ema kantora? Lae. Lae. Sin. Hanesan ha'u-nia mamá nia motivasaun loos. Ya. Oinsá ho alin Zunar? Ya, solusaun ba difikuldade ne'ebé ha'u hasoru ne'e. Ha'u sente ne'e ha'u-nia an duni, ha'u kuda prinsípiu ida ha'u-nia an katak tenke responsabilidade ba desizaun sira mak ha'u foti no atividade sira mak ha'u halo. No ko'alia kona-ba, oin, segunda pergunta, oinsá? Segunda pergunta ne'e, sé mak durante ne'e sempre ajuda ita-boot? Liga ho ita-boot nia talentu ne'e. Di'ak, iha kanta ne'e ha'u iha difikuldade boot loos, maibé iha emosaun. Tanba ida-ne'e, agora ami rua Tania, ami rua iha, ami rua coach ida de'it, mak maun Ventura hotu. Iha ne'ebá maun Ventura tulun loos ami, atu bele, antes atu perform múzika ne'e, ita tenke hatene lai múzika ne'e ninia arti. Ninia meaning, ita tenke aprende, ita tenke hatene múzika ne'e ko'alia kona-ba saida. And then, ita hetan tiha nia tema, depois nia ajuda ita para hodi buka stage, no halo ita-nia emosaun, hodi bele matching ho ita-nia múzika. Ne'e ha'u sente ida-ne'e sai hanesan buka di'ak ida mai ha'u. Di'ak, tanba kestaun tempu, ikus liu mensajen, dahuluk husu mensajen husi Orlando. Hanesan ema artista, saida maka ita-boot sei fó, liuliu ba mensajen saida maka ita-boot fó ba alin kontestante segundu season, season 2 nian. No mós timoroan em geral ne'ebé daudaun iha talentu liga ho múzika nian. Nune'e sira mós bele, labele iha fatin de'it, maibé bele atinje saida mak sira hakarak iha sira-nia mehi ne'e. Di'ak, ba joven sira hotu, espesialmente joven Timor-Leste. Ba hirak ne'ebé maka iha talentu múzika nian, keta ta'uk, koko nafatin, iha oportunidade saida de'it koko nafatin, duni buka nafatin paixaun ne'ebé mak imi iha, no esforsu an nafatin hodi duni talentu ne'e, no espesialmente ba kontestante season 2 nian, aproveita didi'ak ba. Hanesan ohin maun Bepi dehan, agora daudaun ita-boot sira mai ho karakter oioin. No agora daudaun oportunidade ne'ebé maka boot tebes ba ita-boot sira. La hanesan ho tinan kotuk nian. No aproveita didi'ak, aprende didi'ak valór tolu mehi nian ne'e. Lalika hanoin manán ka lakon. Se karik sai vensedór, agradese nafatin, no haraik an nafatin. I se karik imi lakon, lalika hanoin barak, nafatin foti bukae mehi nian, tanba se karik mehi la sai fatin atu imi sai vensedór, bukae mehi nian bele halo imi sai vensedór iha fatin seluk. Konsellu nia mensajen. Hafoin de programa mehi ne'e, ita-boot sira dehan atu tulun joven sira ne'ebé iha talentu. Maibé depois de mehi ne'e remata karik joven sira ne'e halo nusá? Mensajen ruma no mós saida mak ita-boot sira sei tulun nafatin ba ita-nia kontestante liuliu sira ne'ebé sai hanesan vensedór ne'e, nune'e bele promove di'ak liután sira-nia talentu ne'e. Di'ak, mehi nafatin nakloke no fó espasu ba sira atu kontinua livre hodi hili dalan ne'ebé mak sira hakarak. Maibé mehi mós nafatin buka oportunidade ruma ne'ebé bele fó mós benefísiu ba sira. Hanesan agora daudaun, ami mós fó oportunidade Orlando atu bele hanorin mós iha kursu ida ne'ebé naran Bosconians Music Course. No nia mós sai hanesan teacher iha kursu refere. No iha mós oportunidade barak ne'ebé karik sei mai mós iha futuru, no karik iha mós ema rua ne'ebé hakarak atu lori ita-nia kontestante sira ne'ebé bele sai artista iha futuru, karik mehi mós bele ajuda atu bele sai hanesan ponte atu sira bele hatene ami-nia kontestante no ami-nia artista sira ne'ebé mak agora daudaun ami kria ba iha futuru. Alin Tania ho alin Zunar, esperansa saida mak ita-boot na'in-rua hein hela husi programa mehi ne'e? Bele sai vensedór. Com certeza, ema hotu-hotu iha esperansa hanesan ne'e. Maibé iha mehi ha'u hanoin ha'u-nia esperansa depois de mehi hotu, espera katak amizade ne'ebé ke ami hahú iha ne'e sei la hotu. Sin. Alin Zunar. Liafuan badak de'it, mas kona. Mas normalmente ema hotu-hotu kuandu tuir kompetisaun hakarak sai vensedór. Esperansa ne'ebé mak ha'u sei hakarak hetan nafatin mak hanesan ohin kona-ba lasus amizade no mós oportunidade iha fatin seluk depois de termina ha'u-nia jornada iha mehi. Oke. Ikus liu mensajen ikus husi maun Bepi. Mensajen liga ho programa season 2 nian ne'e, esperansa saida maka judge sira, imi sira sei hetan husi programa ne'e, nune'e bele dezenvolve di'ak liután indústria múzika iha Timor-Leste ne'e. Mensajen la'ós de'it ba mehi maibé ba mós timoroan sira hotu ne'ebé talentu. Ita sempre, mehi ne'e kuandu ema dehan ita toba mak ita mehi. Maibé labele toba de'it, tenke hadeer ona. Tanba se ita mehi ita toba, la iha asaun, ida-ne'e sei la prodús buat ida. Mehi iha Dom Bosco sai plataforma ida, imi bele espresa imi-nia an, fó mós hanesan oportunidade imi tama iha video shoot, sira mós agora halo hela video shoot. Depois projetu sira seluk tama sei envolve mós sira iha eventu reál ruma iha liur, judge sira sei lori sira bá, no mós sai mós plataforma ida para atu imi-nia mehi sai duni realidade. Tanba ikus liu, se karik imi ta'uk atu esplora an, mehi iha ba imi. Se karik imi hakarak mós atu sai ema ne'ebé profisionál iha futuru, ho kualidade, ho skill sira ne'ebé mak imi bele deskobre, mehi iha ba imi. Tanba to'o ikus mai, mai hamutuk ho Dom Bosco, halo ita-nia mehi sai realidade. Dala ida tan obrigadu barak ba Konsellu Ezekutivu ba no administrasaun mehi nian, mana Elsa de Carvalho Souza. Agradese ba ita-boot. Agradese mós oportunidade. Agradese ba maun judge, maun Bepi. Obrigadu mós, Tatoli. Agradese ba ita-nia alin Orlando. Obrigada barak. No ikus liu agradese ba alin Tania no mós alin Zunar. Ha'u Obrigada, sani mós. Naran Zunar. Obrigadu barak ba ita-boot sira tanba bele fahe ona esperiénsia liga ho programa Mehi Season 2 nian. Dala ida tan, obrigadu. Obrigadu barak. Obrigadu. Agradese, obrigadu. Obrigada. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tema maka Mehi ho programa promove futuru artista Timor-Leste nian ne'ebé organiza husi Dom Bosco. Hanesan ohin ha'u halo introdusaun ona ba ita-boot sira katak objetivu husi programa Mehi ida-ne'e maka atu komemora tinan 100 prezensa misaun Saleziana nian iha Timor-Leste. Maluk sira, espera katak timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e seidauk hetan oportunidade hodi kompete iha programa Mehi season 1 no 2 nian, sei iha oportunidade tuirmai, tanba programa ne'e sei to'o iha 2027. Hodi komemora tinan 100 prezensa misaun, hanesan ohin ha'u dehan ona ba ita-boot sira. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.